registreerunute põhjal nad peaksid seda tegema. Ja sellest konverentsist nii palju, et selle pidamise plaane sai tegelikult peetud juba mõnda aega ja üheks põhjuseks on mõistagi polariseerumine, mida me näeme enda ümber ühiskonnas iga päev. Ja kui me mõtleme sellele, mida meie issand on öelnud mäejutluses, õndsad on rahu nõudjad, sest neid hüütakse Jumala lasteks, siis ei vabasta meid paraku miski kirikuna just nimelt selle sama rahu nõude järgimisest. Kuigi meie kontekstis, nii-öelda nõukogude järgses kontekstis on mõistetav, et tihti peale suhtutakse veidi ambivalentsete tunnetega rahu loomesse ja rahu nõudmisse, kuna need on lihtsalt mõisted, mis nõukogude aegse rahuvõitluse kontekstis on devalveerunud. Aga kui me mõtleme selle peale, millest tuleb kokku ristikuju, siis ristikuju tuleb kokku kahest palgist. Üks neist on vertikaalne, Jumala juurest inimese juurde, ja teine on horisontaalne, inimese juurest ligimese juurde. Nii et kui üks dimensioon on puudu, siis ilmselt me oleme kirikuga midagi tähelepanuta jätnud kirikuna. Ja täna me tahamegi siis arutleda selle üle, kuidas mõista leppimist ja rahu tegemist ja selle üle, kas kirikul võiks ka ühiskonnas olla mingi roll lepitaja ja rahu tegijana. Ja ma tahaksin veel enne algust avaldada tänu professor Randar Tasmutile kaasamõtlemise ja konverentsi ettevalmistamisele kaasaaitamise eest ja ühtlasi ka Saksamaa evangeelsele põhjakirikule, kes on aidanud finanseerida seda konverentsi. Ja ma soovin meile kõigile õnnistatud konverentsi ja annan sõna Eesti evangeelse luterliku kiriku peapiiskopile Urmas Viilmale. Mul on suur au, tere, minu poolt ka, mul on suur au siin olla siis esmakõneleja ja see on selline natukene riskantne roll, sellepärast, et esmakõnelejad kippuvad ikka andma natukene nagu suunda. Ma usun, et meie kõigi suund on teada, et see tuleb ka välja siit samast minu ettekande pealkirjast ja seda ütles ka juba Anne Burhard, kirik peab olema lepitaja, meie sõnum peab olema lepitussõnum ja me kindlasti peaksime olema tasakaalu otsijad ja püüdjad siin selles ühiskonnas. Minu ettekanne on selline kahe poolega, võiks siis nii öelda, mulle tundus, et esmalt on vaja natukene avada sellist praegu ühiskonnas toimuva tausta pisut teoreetilisemalt ja siis vaadata, kus kirik asub ja mida kirik üle üldse teha saab. Või, ja lõpus ma loodan, et jääb nii palju aega, et tuua ka siis mõned näited selle kohta, mida meie kirik või ka mina ise kiriku peana oleme siis püüdnud teha, kuigi tunne on küll, et see on sellise hüüd ja hääle roll ühiskonnas, mis võib isegi tagasi kaikuda natukene meediast, aga suurt keegi sellest ei juhindu. Ehk siis pigem on küsimus, kas on üle üldse praegu kedagi, keda kuulda võetakse ja kellel võiks see roll ühiskonnas olla, on see siis ühe riigi tasand, on see siis ka kiriku sisene polariseerumine või ühiskonna gruppide sisene vastandumine ja kuni globaalsele
tasandile välja. Aga kui me räägime vastandumisest või polariseerumisest, siis on teoreetikud öelnud, et ühiskonnas on laias laastus kolm sellist gruppi, kelle vahel siis kogu see suhestumine algab. Need on eliit, kes võivad kuuluda ühes suhtes nii vähemusse kui ühiskonna enamusse, kui me räägime vähemusest ja enamusest, noh, nende tunnuste järgi, mis siin tahvli peal on, ehk siis enamus on selline domineeriv grupp ühiskonnas, on see siis rahvuse, usutunnistuse, rassi, staatuse või millegi muu poolest, ja vähemus on siis eristuv sellest enamusest samate tunnuste poolest, aga eliit võib kuuluda mis tahes rassi, mis tahes usutunnistusse, aga selle eliidi staatuse annab enamasti võim või raha, kui lihtsustatult öelda. Ja nende kolme gruppi vahel siis pingeväli enamasti tekib ja tekivad ka siis lõhed, kui see tasakaal nihkub ühiskonnas ära. No see ei ole minu välja mõeldud, see on selline üleüldine kirjeldus, mis ühiskonnas toimub, kui polariseerumine või vastandumine süveneb. Ja siit edasi minnes, kui me räägime populismist, siis need samad lõhed, millest ma juba rääkisin, on siis nii-öelda lihtsustatult, on kaks sellist äärmuslikku või poolust. Üks on siis rahvuslik kultuuriline lõhe ja teine on elatustaseme või sotsiaalse kuuluvuse või teatud sotsiaalsesse gruppi kuuluvuse pinnalt tekkiv lõhe. Me võime isegi teatud mõttes tuua siia selle horisontaalse ja vertikaalse mõõtme ka mingil moel mängu, arvestades siis seda, et vähemus ja enamus on enam-vähem sellises horisontaalsel tasandil ja eliit kipub ikka olema kuskil, alati öeldakse, et tekib nagu mitu ühiskonda. Eestis on ka juttu olnud juba aastaid tagasi, president Arnold Rüütel tõi kahe Eesti kontseptsiooni kunagi välja ja räägitakse võimu emaldumisest rahvast ja nendest, kellel on palju raha, siis see on nagu justkui selline vertikaalne suhe teatud mõttes. Ja populistlikud grupid või poliitikud ka otsivad endale siis rahva toetust kasutades enda huvides ära üht või teist nendest lõhedest. Ja loomulikult üritavad neid süvendada. Et see taust on selleks, et vaadata nüüd, kas kuhu see kirik siis selle lepitajana peaks paigutuma siin sellisel kaardil, kui me selle siia joonistame. Ja siit edasi nüüd selle samalt kahe lõhe pinnalt, hästi lihtsustatult, kahe lõhe pinnalt tekivadki siis need poolused. Populismi poolused või polariseerumise osapooled või polariseerujad. Parempoolsed populistid kipuvad rõhutama siis seda rahvuslik kultuurilist lõhe. Ja kui me nüüd täna mõtleme, mis meie ühiskonnas toimub või mujal Euroopas või maailmaski, ja kui me nüüd hakkame mõtlema näiteks neid poliitilisi jõude, kes ise liigitavad ennast ühele või teisele poole või vahel ei liigita, aga nende retoorika ja nende sõnum ikka aitab meil kaasa neid määrata, siis me näeme ka, et millised näiteks poliitilised jõud rõhuvad siis rahvusküsimustele, usuküsimustele, rassi, kodaniku või mittekodaniku staatuse küsimustele või põgenike küsimusele ja millised on need erakonnad, kes panevad rõhku rohkem siis elatustaseme ja sotsiaalse kuuluvuse lõhele ja üritavad siis seda lõhet, meil on tunne, et nad üritavad neid lõhesid vähendada, aga tegelikult nad ikka tegelikult neid lõhesid süvendavad, sest see on see, millega nad ennast toidavad, kus nad oma hääle saavad. Ehk siis selle pigem poliitilised erakonnad üritavad neid lõhesid kogu aeg hoida ja siia lisandub muidugi meedia väga tugevasti. Et mul oli huvitav jälgida lihtsalt väike vahe, põige selle nädala kolmapäeval ma pidasin advendi kõne ja mul oli seal päris mitu sellist minu meelest ühiskonnas
üsna olulist tagasi side eeldavat väljaütlemist teatud teemadel. Noh, näiteks, ma toon ühe näite praegu, näiteks perevägivalla küsimus, millega ka meie kirikus on tegelemas ka näiteks perekeskus, siis ma tõin välja seal ühe meie meediakanali sellise silmakirjalikkuse, et ühest küljest avaldatakse arvamusartikleid perevägivalla ja lähisuhte vägivalla teemadel. Samal ajal on online veebias seal rubriigid Elu 24 ja Flash, tegemist on Postimehega, kus üks või teine või kolmas artikkel koosneb ainult sellest, et seal on siis rõhutatult alasti olev või alastus on rõhutatud naisterahval seal pildi peal ja ka kommentaarid ja pealkirjad räägivad siis ainult sellest, kas tegemist on nüüd iha objektiga või mitte. Ehk siis tegelikult on toimunud selle naisterahva siis selline asjaks tegemine, kui eesti keeles väljendada. Ehk siis loomulikult see ei leidnud kajastamist, veel vähem selles samas enda meedia kanalis, aga mida ma imestasin oli, et ka teine meediagrupp ei noppinud seda välja, sest nemad oleks tahtnud seda kindlasti rõhutada. Aga ma muidugi ütlesin, et see ei ole ainult ühe meediakanali või gruppi küsimus, see toimub mujal ka. Ja seal oli kliimaküsimusest juttu ja nii edasi. Ehk siis me näeme, kuidas meedia on väga selektiivne tänapäeval, väga selektiivne ja ka silmakirjalik. Nüüd on küsimus, kas no see on hästi suur üldistus loomulikult, et noh, ma usun, et me kõik oleme ju meediatarbijad ja peame seda väga oluliseks, aga eks me püüame olla ka siis arukad tarbijad, me suudame anda hinnanguid, mida me loeme või mida me näeme. Ja meedia ei ole isenest halb, aga näha on, kuidas see polariseerumine on jõudnud ka sinna, nagu ka kirikusse loomulikult, absoluutselt. Ehk siis me ei ole siin sellised tallekesed. Ja siin nüüd ongi, kes siis seda populismi võimestavad, kes siis aitavad kaasa, kes seda hoogu annavad meie ühiskonnas või millised on need tegurid, see ei ole kindlasti lõplik loend siin. Me näeme, et väärtus on toimunud väärtuste relativism või toimub, mis tähendab seda, et ei ole nagu paigas väärtused, vaidlemine käib, millised on euroopalikud väärtused. Vaidlemine käib, millised on kristlikud väärtused, mis tähendab seda, et ka noh, ühe gruppi sees, kui me võtame näiteks kristlaskond, ei ole jõutud kokkuleppele. Ja vaieldakse mitte ainult väljaspoole suunal siis kristlased versus mitte kristlased või kristlased versus Eesti kontekstis, mitte kristlased, vaid Eesti kontekstis, ütleme siis, mitte usklikud või mitte religioossed inimesed, siis see vaidlus on ju konstantne ja püsiv. No see tõe järgsus või tõe vabadus, ehk siis tõest vaba olemine, on see sama küsimus ja sellest tuleb tõenäoliselt ehk täna siin paljugi juttu. Ehk siis, kellel on tõde, ja me oleme harjunud ju kirikus, et meil on tõde ja me ikka kuulutame seda tõde. Aga tänapäeva maailmas teisi ütleb, noh, teil on see tõde, aga meil on oma tõde. Ja kellel on siis see tõe monopol ja selle üle annab palju vaielda. Ma usun, et me võiksime siin mõnes selles küsimuses siin samas saalis tekitada erinevaid gruppe ja polariseeruda ära. Et noh, siin juba parem ja vasakpool või ükskõik, mis pidi on meil juba tekitatud sellega, kuidas me istume siin, aga ma loodan, et selle järgi ei ole ennast keegi sättinud, nii nagu omal ajal Eestis kirikutes olid, et naised ühel pool ja mehed teisel pool või siis meestega said koos istuda abielus naised või nende abikaasad. Ehk siis see polariseerumine kirikus on olnud ajalooline teatud mõttes. Sekularism, no see on nüüd üks asi, mida ma ka oma adventikõnes nimetasin ja mida ma tõepoolest, ma ei ole näinud viimastel päevadel, mul ei ole olnud võimalust kohtuda ka niimoodi eraviisiliselt, mis me aegalt tekib see võimalus meie õiguskansleriga.
aga ma tõsiselt kavatsesin tema käest või kavatsen ta käest küsida, et kas ta ei näe seda, et sekularismist, et see ei ole enam teatud olukorda või ühiskonnas valitsevad teatud sellist neutraalset seisukorda kirjeldav nähtus, vaid tegemist on juba omamoodi ideoloogiaga. Ja nii pea, kui tegemist on ideoloogiaga, kui te panete ka otsingusse, kas või Google'isse, panete sekularism, eesti keeles tuleb seal vähem vasteid, aga inglise keeles tuleb, siis seda ikkagi selgelt nimetatakse poliitiliseks ideoloogiaks. See on maailmavaade. Ja nüüd tekib küsimus, kui ühest maailmavaates saab näiteks meie koolisüsteemis valitsev ideoloogia, siis kas see on usuvabadus? Kas see on sõna, mõtte ja usuvabaduse jaoks hea pinnas või on tegemist ikkagi selgelt ideoloogilise mõjutusega meie koolisüsteemis? Eriti kui me mõtleme, et Eesti Vabariik on deklareerinud oma usuvabadust nõnda, et meil ei ole riigi kirikut või usulist neutraalsust või maailmavaatelist neutraalsust nõnda, et meil ei ole riigi kirikut, siis see kirik on laiendatud olnud seal. Kui lugeda kommenteeritud põhiseadust, siis ei räägita seal ainult kirikust, nii nagu meie aru saame kristliku kirikuna, vaid seal on mõeldud kõiki religioone, maailmavaateid, usulise maailmavaateid. Ja kui nüüd sekularismist saab usuline maailmavaade, siis te näete, kuidas me ära polariseerume. Mina juba olen polariseerunud selles küsimuses. Ma olen juba võtnud seisukoha, et see ei ole minu meelest õige. Ma olen juba valinud poole. Ja siit siis näide, mina olen juba näide sellest, et see hakkab mõjutama meid ja loomulikult hakkan ma seda ka oma kõnedes rõhutama ja ma ei saa öelda, et mina ei ole mõnel juhul populistlik, kui ma eriti poliitikutega suhtlen. Tõenäoliselt olen, et mul ei ole sellist märkmete tegijad kõrval, aga ma usun, et ka minu kõnedes, nagu igal ühel meil on oma populistlikud mõõtmed, kui me seisame oma põhimõtete eest, mis tähendab seda, et see mõjutab meid kõiki. Ehk siis me peame ennast kontrollima. Postsekularism, see on nagu üks huvitav mõiste ja omamoodi ta just kui nagu vastanduks sekularismiga. Aga siin ma mõtlen seda, et me tegelikult oleme sisenenud ammu juba minu meelest maailma või ühiskonda, kus maailmavaadete, no me võime nimetada seda rikkuseks, aga me võime nimetada seda ka selliseks segaduseks, eriti Eesti kontekstis, kus inimesed ei oska määratleda oma usulist kuuluvust või identifitseerida ise ennast, siis nad tarbivad absoluutselt kõike, mis tuleb siis sellisest vaimulikust, spiritistlikust pigem siis allikast. Ehk siis, kui me vaatame, mis raamatupoodides toimub, millised on need top 20 raamatud, mida müüakse, kui me vaatame, mis kommertsmeediakanalites toimub, kõik need sensitiivide, nõidade saat, et see sünkretistlik uus vaimsus, siis sekularism sellise vaba ühiskonnas valitseva seisundina on kadumas. Sekularismist on saamas oma ette usund ja samal ajal tulevad peale kõik teised erinevad vaimsused. Tühja ruumi ju ei ole. See täidetakse millegi poolt ja kui kirikul ei ole siin või kristlikul kirikul ei ole siin ruumi tegutseda, no mulle on ju ka öeldud, et miks te siis ei õpeta lapsi või noori. Ma olen küsinud, et kas te lasete meid kooli seda tegema? Ei lase, aga kus me neid õpetame siis? Kus me nendega kokku saame siis nende laste ja noortega, kelle vanemad ja vanavanemad juba on tulnud nõukogude aegse pärandiga ja nad ütlevad, et nemad ise ei oska õpetada ja nad ei taha õpetada, sest nad tahavad, et lapsel oleks vabadus, aga kes siis neid õpetab? Siis meil öeldakse, et meil on vabadus õpetada, kirikul on vabadus õpetada, aga ainult siis, kui me suudame nad kuidagi üle kiriku lävepakku meelitada. Aga koolisüsteemis võib neid süsteemselt
sekularismi suunas suunata. Ja ülejäänud meedia, seal on siis nagu vabaturg, kus siis kes siis esile jõuab, kas Toomas Paul oma raamatuga või mõni nõid naastja näiteks, et kes müüb paremini. Ja siin on ka meedial oma roll muidugi jälle. Globaliseerumine, noh, see läheb nüüd natukene suuremale tasandile, aga me näeme, mis toimub. Globaliseerumine on omal moodi paratamatus. Me võime ju vaadata, mis moodi Trump ütleb, et Amerika first ja ainult nemad ja ta püüab siis kaitsta oma majandust. Samal ajal osutub see peaaegu, et võimatuks sellepärast, et suur osa tooteid, mida tarbitakse, toodetakse ikkagi noh, näiteks Hiinas. Ehk siis kuidas sa lõikad läbi need sidemed, need kaablid ja meie puhul siin sama Euroopa Liidu küsimus, me veel ei tea, mis Brexitist tuleb, me ei oska öelda, noh, see võib ju ideena olla tore, olla üksi, aga see on täna üldse võimalik. Kas see on võimalik, et me kuuleme kogu aeg oma poliitilisi liidreid rääkimas NATO-st, öeldes, et see on see, mis meid kaitseb, siis on neil õigus, teisest küljest võiks ju ka küsida provotseerivalt, et kui meil olid siin nõukogude väed, siis me ütlesime, et me oleme okupeeritud, kui meil nüüd on mõne liitlaste väed, siis me oleme õnnelikud. Ehk siis, noh, see on provotseeriv ja hästi mustvalge küsimus, aga me ju kuuleme, see on ka juba osa populismist muidugi. Ehk siis me just kui oleme selles protsessis, mis on pöördumatu ja see toetab populismi. Midagi ei ole parata. Nüüd ongi küsimus, kas me saame populismist lahti üldse või me peame harjuma sellega elama ja selles orienteeruma. Et see lihtsalt on asi, mis on. Ja muidugi sotsiaalmeedia ja meedia üle üldse segmenteerumine, mis tähendab seda, et inimesed on ainult kindlates gruppides. Ehk siis, kui minul on üks maailmavaade, siis ma käin ainult teatud lehtedel, ma osalen teatud gruppide tegevuses ja ma lähen teise gruppi ainult trollima, ma ei tea, kuidas seda ingliskeeles tõlkida. Ehk siis ma näen ju, mis toimub noh, näiteks minu kui peaviiskopi institutsionaalsel lehel. Ma ei näe seal sageli neid inimesi, kes sinna maanduvad sel hetkel, kui ma olen midagi kirjutanud, mis neile ei meeldi. Siis on kohal selline parv mesilasi seal, herilasi, kes siis no, teevad tohutud tööd ja siis nad kaovad jälle. Ja selle rahuliku aja, nad elavad selles oma mesitarus, et nad elavad seal oma turvalises gruppis, oma mõtteklaasaste ringis, mis tähendab seda, et nende mõtetest liigub läbi ainult teatud sorti meediavool, ainult teatud ideed, Ja see ju ainult süvendab vastandumist, polariseerumist. Ja see tegelikult on ju ka meedias samamoodi. Meil on sellised nišimeediakanalid, ka kiriklikud, ja me juba teame, et kui ühe artikli kirjutas see portaal, siis me juba teame, kes on seal taga, või kui see artikkel ilmus teises portaalis, me juba teame, kes on seal taga. Ja kui ma nüüd ainult ühte nendest loen, või olen välja enese jaoks valinud, siis ma olen ennast ka juba ära tegelikult liigitanud. Nii et, ja kirik on siin vahel, meil on tegelikult tohutu selline väljakutse. Ja kui me räägime lepitamisest või kiriku lepitaja, siis ma võtsin välja, mis moodi nii-öelda siis sekularistlikus ühiskonnas Eestis, mida ilmalikus mõttes lepitamine tähendab. Ja on olemas selline asi nagu Eesti lepitajate ühing lausa. Kirik sinna ei kuulu. Aga Eesti lepitajate ühing ja nemad räägivad siis lepitamisest selles mõttes. Ehk siis see on kohtuväline eriarvamuste lahendamise protsess kolmanda erapooletu isiku abil. Ja noh, siin on toodud ära ka need näited siin kolmanda jutu mulli all, et see on äri- ja töövaidlused, haridussüsteem, kriminaalõigus, poliitika, elukondlikud vaidlused, perekonfliktid, lahkumineku puhul eriti, aga see teine jutu mul ütleb, mis on lepitusprotsessi eesmärk ilmalikus mõttes. See ei ole mitte niivõrd ära leppimine,
kuivõrd just toimivate kokkulepete sõlmimine. Aga see ei ole see, mida me kirikus tegelikult, kui me näiteks räägime omavahelistest suhetest, siis see ei ole väga, see on nagu poolele teile jäämine, et me lepime lihtsalt kokku. Me kirikus tahame jõuda ju kaugemale, et meil ei ole vaja teha kokkulepet lihtsalt Jumalaga mingit lepingut. Jah, me räägime sellest teoloogilises mõttes ka ja ma loodan, et nendel teemadel tuleb järgmistes ettekannetes ka juttu, aga meilt oodatakse midagi muud. Kristlik leppimine võiks olla siis umbes selline protsess. Ehk siis kõigepealt inimene saab aru, et ta on midagi valesti teinud, ta kahetseb, ta tunnistab oma süüd, ta kahetseb, ta palub andeks, ta püüab heastada selle, mis ta on teinud, ta parandab meelt, mis tähendab seda, et ta ei tee uuesti või vähemalt ta lubab seda, et ta ei tee uuesti, siis ta saab andeks loodetavasti teiselt poolelt või Jumalalt ja siis toimub leppimine. Siis on nagu leppimine toimunud, mis tähendab seda, et meie patt ka kustutatakse. Ehk siis me oleme nagu tagasi puhtal lehel. Aga see on hoopis teine asi kui kokkuleppe sõlmimine, mis toimub siis ilmalike lepitajate kaasabil. Aga siin on ikkagi väljakutse. See on ikka päris suur väljakutse kirikule. Ehk siis, kas kirik on autoritaarne lepitaja täna enam ühiskonnas? Et meil on isegi riiklik lepitaja olemas. Kui riigi ametites tekivad vastuolud ja nagu palgarääkimised, siis on riiklik lepitaja. Ja tema üritab ka kokkulepet sõlmida. Ja temal on antud ametiga autoriteet. Kas kirikul on ühiskonnas autoriteeti olla lepitaja? Eve noogutab seal. Jah, mulle ka sageli öeldakse, et jah, kirikul on see autoriteet. Samas, mul on ka nagu vastupidine kogemus, et sa võid öelda midagi, aga sa näed, et tegelikult sellel ei ole väga mingisugust tulemit. No ja eks me siis püüame. Ehk siis, kas kirikul on autoriteet lepitajana? Ja kas kirik on erapooletu? Kui oli juttu seal sellest nii-öelda ilmalikest lepitajatest, siis seal oli juttu, et tegemist on kolmas osapool, kes ise ei ole osapool selles konfliktis või vastuolus või polariseerumises. Siis kas kirik on alati kolmas osapool? Kas ta saab olla erapooletu? Ja nüüd on küsimus, et kui ta ei ole erapooletu, mis on sageli nii, et ta ei ole, ta on ikkagi nagu ühel poolel või teatud põhimõtete puhul on teada kiriku õpetus, siis meil on endiselt kohustus olla lepitajad. Kuidas nüüd oma enda õpetus või oma enda põhimõtted säilitada, samas taotleda või kuulutada lepitus sõnumit ühiskonnas? Ehk siis, ja see on sageli ilmaliku meedia jaoks arusaamatu. No ma kogen pidevalt ja eelmisel nädalal eriti seda, et sa räägid oma intervjuus üht, aga see ajakirjanik, ta ei saa aru, et kuidas sa saad olla nagu selline, et sa räägid üht, aga endiselt ikka nagu armastad. Ja tal on vaja panna pealkirjaks ikkagi midagi väga nagu polariseerivat, väga selgelt lõhestavat, sest ta ei saa sellest aru. Aga kiriku sõnum on armastada hoolimata erimeelsustest, jätkata armastamist. Aga sellest ei saada aru. Vahel saadakse aru, kui sa tood näite oma pereringist, et sa ei ole nõus oma teismelise poja või tütre seisukohtadega, aga sa endiselt armastate. Siis sa saad aru, et inimesed mõtlevad kaas, et aha, jah, muidugi. Aga me teame ka selliseid olukordi, kus lapsed lahkuvadki kodust või vanemad ütlevadki oma vanemad lastest lahti väga põhimõtteliste erinevuste pärast. Ja mina ütlen, et see ei ole kristlik lähenemine. Nii et kiriku väljakutsed on siin päris suured ja kuidas me toimime ja millised on need meie tööriistad niimoodi toimimiseks üleüldse. Sõna on meie tööriist loomulikult.
Ja ma ei lasku nüüd teoloogiasse ja piiblisse rohkem, sest sellest tuleb juttu, aga noh, mis meie lepitussõnumi lätte on, kaks kirjakohta siin, et loomulikult armastuse käsk ja need kirjakohti on veel ja veel ja veel, aga ma tõin ka välja selle teise Matteuse evangeeliumist, kui teie õigus ei ole märksa suurem kui kirjatundjate variserid oma, siis te ei saa taeva riiki, ütleb Jeesus. Ehk siis meie õiglus peab olema suurem kui lihtsalt kirjasõna. Ehk siis see meie armastus peab ületama ka käsu. Mitte, et ta peab tühistama seda. Jeesus ei tulnud käsku tühistama, nagu ta ütles. Aga see meie armastus, meie hoolimine, meie lepitussõnum peab olema suurem isegi kui meie oma põhimõtted, teatud mõttes. Ta peab nagu katma ära need põhimõtted, kui te saate aru, mida ma ütlen. Mitte, et me peame maha salgama oma põhimõtted. Ei, me peame nende juures olema. Aga see sild on dialoogi jätkumine, endiselt ütlemin inimestele, me hoolime teist, kirik hoolib teist, Jeesus armastab teid. Ja ütleme, minul kiriku juhina või kõneisikuna on see väljakutse veel eriti suur, sellepärast, et ma pean nagu mitmel rindel kogu aeg seda tegema. Ma pean nagu avalikusega suhtlema, esindama seal kirikusõnumit ja samal ajal ma pean nagu kirikusees leidma selle konsensuse ja tegelema siin siis selle polariseerumisega ja tasakaalupunkti otsimisega. Ja noh, see on absoluutselt kõikide juhtide ja kirikujuhtide olukord, nii et see ei ole midagi erakordset. See käib selle ameti juurde. Ja kuidas siis need viimased lihtsalt näitada, et kuidas me siis oleme püüdnud või mina ka kirikujuhina viimastel aastatel, et kas me oleme siis kuidagi püüdnud lepitada? Nagu ma ütlesin, on kiriku käes sõna. On ka muidugi mõned teod. On teatud üleskutsed võimalik teha ja on võimalus astuda ka üleskutsete pinnalt järgmine samm ja mingisuguseid ümarlaudu kokku kutsuda. Või teatud üleskutsetele ise eeskujuna siis järgneda. No, mul on siia pandud välja mõned näited. Näiteks iseseisvuspäeva jutlus 24. veebruaril 2016. No, hästi tihedad tekstid, aga ma olen nüüd toonud välja, kui ma ise mõtlen oma rolli kiriku peana, et kus kohas ma siis midagi saan välja öelda. Ja enamasti ma püüan välja öelda siis sellistel puhkudel, kus auditooriumiks kirikus või kirikulisteks ei ole mitte ainult kohalik kogudus, vaid ühiskonna esindajad. Iseseisvuspäev on kindlasti üks sellistest hetkedest, kus on võimalik midagi öelda. Kirikus istub president, riigikogu liikmed, valitsus, ülekanne tehakse. Ja siis on loota, et äkki mõni meediakanal ka natukene kajastab või tõmbab midagi jooned alla ja rõhutab. Vot selline sõnum oli. No üks sõnum, see oli, kontekst on siin natukene rahvuste vaheline konflikt Eestis või vastasseis. Põgenike teema juba hakkab tulema ja ka vähemuste teema. Aasta 2016. Meie kristlastena ei pea kõnelema sallivuse kategoorias. See oli muuses päris, kuidas ma ütlen, ma kartsin natukene seda välja öelda. Sest see oli see aeg, kui kogu aeg president oli Toomas Hendrik Ilves, kui president rääkis sallivusest. Enam meil ei räägita. Praegu meil on see sallivuse sõna ära kadunud meediast. Nüüd on mingid uued sõnad tulnud. Aga see periood, kus räägiti hästi palju sallivusest. Ja mind hakkas ühel momentil see sallivus häirima, sellepärast, et kui ma ise mõtlesin, mida see sallivus tähendab, siis mulle tundus, et sallimine on teatud mõttes välja kannatamine. Et meilt ei oodata, et me läheksime kaugemale kui lihtsalt üksteise välja kannatamine. Ja minu jaoks oli see kristlasena vähe. Ehk siis, ja siis tuli siit selline sõnum, me ei pea kõnelema sallivuse kategoorias, me peame elama, tegutsema, kõnelema armastuse kategoorias. Ja sinna vahuvad ära kõik, see tähendab seal hulgas sallivus, mõistmine, kaastunne ja nii edasi. Ja te olete jõudnud juba selle läbi lugeda. Kas sellel oli mõju? Üllatav. Kui ma ütlesin, et tegemist oli Toomas Hendrik Ilvesega, see oli tema viimane, see oli tema viimane vabariigi aastapäev, kus ta presidendina oli.
Ja pärast kirikust lahkumist enne paraadi tuli tema nõunik minu juurde, ütles, et ma ei tea, mis sa ütlesid, aga president läks kohvikusse oma õhtust kõnet ümber kirjutama. Ja see oli tõsi. Oma õhtuses kõnes ta viitas peapiiskopi jutlusele. Mina olin selleks momentiks olnud aasta ametis, eks see natukene tõstis kõrvust küll, aga ma ei teadnud, kas ta sai minust õigesti aru või mõistis ta mind vääralt. Ja ma ei oska öelda, kas sellel oli siis mõju või ei olnud mõju, aga võib-olla see ei olegi see koht, kus me peame kogu aeg nagu mõõtma, et meil peaks nagu mõõdikud küljes olema, et me saame mõõta. Et see on nagu sõna külvamisega üldiselt, et me külvame, aga meie ei ole need, kes lõikavad tingimata. No, veel üks näide. Kirikukongressi avaldus. Kui me tähistasime ELK 100. aastapäeva, siis seal on eraldi, seal võeti vastu sellised 5 deklaratiivset punkti ja diakoonia ja ühiskonnatöö valdkonnas oli selline lõik. Ja siin on ära toodud see sõna lepitus ka kohe esimeses lauses. Meie osadus rajaneb Jumala armastuse uueks looval ja lepitaval väel. Ja siit on toodud siis ka ära see, kellele kirik peab tähelepanu pöörama. Ja see ei olnud nüüd lihtsalt ühe vaimuliku väljaütlemine. See oli kirikukongressi avaldus ja kirikukongressil erakorraliselt osalesid meil kõik, kes kogudustest olid tahtnud ennast registreerida. Üle 300 ELK esindaja, kes siis võtsid selle hääletades vastu või kiitsid heaks. See on teatud mõttes üks selline suuna näitaja kirikule järgmiseks, ma ei oska öelda, kas 100 aastaks, aga see oli meie 100. Aastapäeva tähistamise kongress, et siin on see kirikumissioon meil kirjeldatud. Ja loomulikult see ei ole nüüd ju kogu, see on ju üks segment meie ülesandest. No mis siis veel? Peapiiskopi adventikõne aastal 2017. Adventikõne on siis selline üritus või adventi vastuvõtt, mille algatasime koos peapiiskop Andres Põderiga, kui mina olin toomkoguduse õpetaja, tema oli peapiiskop ja Andres Põder tuli minu juurde tookord ütles, et teda kutsutakse kogu aeg igale poole vastuvõtudele. Ta käib igal pool, aga kirikul endal ei ole nagu sellist formaati, kuhu oleks võimalik kutsuda kõik ühiskonna võtmeisikuid või saadikuid ja anda mingisugust sõnumit siis ühiskonda. Ja meile tundus, et adventi aeg on selline huvitav aeg aastas, mis inimestele väga sobib. Et meil adventi küünlaid süütavad ka vallavanemad ja linnapead, isegi kui kirikuõpetajad ei tule kohale enam. Ehk siis nad on võtnud selle adventi üle. Advent on selline pehme lävepaku või madala lävepaku teema. Ja see on olnud siis üks võimalus hakata midagi ütlema. Ja siin on üks näide ka, kus ma kutsusin üles sõlmima ühiskondliku kokkulepet kooseluseaduse küsimuses. Ja mis juhtus? Mul oli tegelikult siin 2 poolt. Üks oli perekonna mõiste määratlemine põhiseaduses, aga teine pool on tegelikult siin ära nüüd toodud ka. Ehk siis sellisel tingimusel, et lepitakse kokku, me teeme ühe sammu, et me saame teha ka teise sammu. Loomulikult hakati rõhutama ainult seda ühte sammu, sest see sobis just nendele nii-öelda ühele poolele rohkem ja teist sammu ei pandud üldse tähelepanu, ei pööratud üldse tähelepanu teise poole poolt ja see on jäänud täiesti tähelepanuta. Ehk siis esimene pool on see, mis meeldib konservatiividele ja teine pool on see, mis võiks meeldida siis liberaalidele, aga selgus, et neile ei meeldi see tegelikult. Nad tegelikult ei taha piirduda kooseluseadusega. Ja see tuli sealt välja, sest muidu nad oleks nõus olnud. Nad tegelikult tahavadki saavutada samaväärset abielu, mis meie kirikute seisukohalt on täna vastumõetamatu. Mis tähendab seda, et siin see lõhe jääb ja on püsinud. Ja ma ei oska öelda, kas siin on võimalik edasi liikuda, aga mingit läbirääkimisi ju ei toimu. Mingit ühiskondliku kokkuleppe suunas keegi ei liigu, sest sellega ei ole kumbki osapool nõus.
see pole mõtet isegi nagu laua äärde tulla, olen ma aru saanud. Noh, mul on veel, ma ei tea, minut on jäänud. Siin üks jutlus kirikukogule aasta tagasi. Tuletan meelde, kes Eesti konteksti teavad, see oli see päev, kui Indrek Tarand kakles koos EKRE esindajatega Riigikogu platsil. Ja me avasime Pühavaimu kirikus kirikukogu, kirikuparlament oli, ja teemaks oli ÜRO rändepakt. Ja see oli siis sõnum, mille ma andsin meie kiriku sisse, sest ma nägin ka kiriku sees toimus selline polariseerumine, mis puudutas rände küsimust. Ja ma püüdsin alla joonida seda, et meie peame lähtuma inimesest. Ükskõik, mida ütleb parlament, ükskõik, mida ÜRO rändepakt ütleb, meie kirikuna peame lähtuma inimesest. Me peame minema inimese tasandile. Me peame vaatama silmas silma seda inimest, kes vajab abi. Ja kui ta vajab abi, siis me peame seda inimest aitama. Ja huvitav oli see, et kirikukogust ei tulnud väga vastuhõikeid, aga ei tulnud ka suurt aplausi. Ehk siis võimalik, et see jõudis kohale ja või siis oli rahulolematus, valdav rahulolematus, et peapiiskop on läinud tegelikult liberaalsesse sohu vajunud. Ja noh, neid sõnumeid on veel, ma tõmban otsad kokku, minu aeg on läbi saanud arvamusartikkel 20. augustil sel aastal taasiseseisvumispäev, kus valmistati ette peaministri umbusaldamist opositsiooni poolt. Ja taas ma ütlesin, et põhiasjades me ju saame kõik ühtmoodi aru. Me kõik tahame, et Eesti oleks vaba. See tähendab, et meil on tegelikult põhiväärtused rääkides Eesti iseseisvusest paigas, aga me ei suuda nendel teemadel ühiskelt leida. Me ei suuda rahvale anda isegi taas iseseisvuspäeval ühist sõnumit, et me isegi sellel pidupäeval ei suuda kokku leppida, et me ütleme kõik üheskoos välja, me armastame seda Eestit ja me oleme kõik selle eest väljas. Ma kohtusin Kaja Kallasega taas iseseisvuspäeva vastuvõtul, ta oli kohutavalt ärritunud, mitte minu sõnumi peale, vaid sellele olukorrale, tähendab, ta ei kuulanud, sest tal oli vaja ettevalmistada peaministri umbusaldamist. Ja viimane, ei, tegelikult eelviimane sõnum oli selle aasta 1. septembril, tarkuse päeval, sildade ehitamise teema. See sama kontekst peaministrit oli püütud juba umbusaldada ja see sildade ehitamise teema. Tarkuse päeval või teadmiste päeval, 1. september, lapsed lähevad kooli ja et ehitada sildu ja andeks palumise, andeks andmise sildu. Ja viimane, mida ma nüüd ütlesin alles selle nädala kolmapäeval, on see sõnelus ja see tohutu sõna vaht, mis meie ümber praegu toimub, selles kontekstis ka üleskutse. Vajame kultuurse kõne kokkulepet siin viimases lõpus. Vajame kultuurse kõne kokkulepet, millele esmalt peaksid alla kirjutama kõigi erakondade juhid, seejärel meediumite ja huvigruppide esindajad ja lisasin veel, et olen valmis ise kiriku nimel esimesen alla kirjutama. Nii et me püüame teha oma tööd kirikuna sõna kasutades. Kas see on mõjus, ei ole mõjus, ma ei oska öelda. Aga see on meie ülesanne, vähemalt mina tajun seda. Aga see peaks toimuma igas koguduses, see peaks toimuma kõigi kristlaste vahel, see peab toimuma igas foorumis, kuskil sotsiaalmeedias. Et me ei, mul on kohutavalt häbi, kui ma näen vaimulike kommenteerimas mõnda seisukoha võttu, täiesti vääritult, kasutades mitte mingisuguseid väärikaid sõnu või üleüldse esinedes seal vaimulikuna, mul on väga piinlik. Aga aitäh, minu aeg sai täis, ammu juba. Suur tänu peapiiskopile, kes leidis vaatamata oma tihedale graafikule siiski aega siia tulla. Kahjuks meil hetkel küsimuste esitamiseks aega ei ole, aga kuna täna on Nigula päev, siis ei saa me mõistagi lasta kellelgi lahkuda ilma kingituseta. Täna on Soome Vabariigi aastapäev ka, palju õnne Soomele. Ja.